Nangli Tum self-help group members atum along government hin pen phone call Nangli ma Nangle Pulote Nangli Tum suri cap la Lakhpati Baideo Tangka labangke long don ikpo jong si phone call Nangli le pulte long le data tek la so puthak pini Nangli Tum afal la so video long nang than pachini pon ikpo ke jengsi kardom kadu kave Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kilangara do on fans tame Nangli Tum la so YouTube channel subscribe ko la videos tame Nangli Tum share ponigon tang de non la Lakhpati Baideo la phun ke ko la puthak le lang polo nang la pen che than polo nang tang de non pathiek pen che than polo nang Lakhpati Baideo payment release 2025 aputhak lapen kedam tang 1 April labangke Bisunat Bihalia district along sikron poniglo suri cap atangka labangke check pensipajir poniglo lapen hodak pajir det pen api mate hodak ron pondet pen api labangke kapre district long bang na anta pi pon pelang lasi pini rasa video long nali to man nang than ponji labangke Karbi Anglong lapen dima so komantu sil aso suri cap atangka mate Lakhpati Baideo Tangka bang kilongjima la so puthak sin nili no nali tum phan nang than pachini ponik po la so video la bang ke nali tum kicheng pen kijut anlang iglo pulte details la bang ke chini ponik po la pen la son la bang so scheme mate Lakhpati Baideo scheme ke launch pon la bang ke Assam government hin pen se launch pon iglo mate paklang pon iglo la bang ke kaduka vista mi chini ponik po la pen la bang so scheme la bang ke self help group tum phan mate SHG member tum si kipi pon no lapen kaduka wepen dak 35,000 an tangka nali tum long ponik ji sitame kicheng ko la bangke kaduka weta chini lo suri kepsi kilong choti first installment la bangke la son dakta Karbi Anglong arlo sitame non der de pin pen ron ponik po Karbi Anglong kali Karbi Anglong lapen dima solo la hinia district long bangke labangso payment and long le aprang nang litum abeng la bangke Aadhaar card pen bank account killing tang doma vima mate KYC complete plema lahai ta ki check nang jina litum kinang iksot lapen ison important alam nili nang than pachini pon ikpo aprang se dake to ana son la lang pon paprang na payment release in Karbi Anglong district. The first payment release of 10,000 under the Lakhpati scheme has been released on 1st April 2025. Stameda 1 April ni bangke Karbi Anglong district long mangron pon pes kiron pon la bangke Bihali mate Bisunat district long seoda kiron pon nalitum stame ni liki damtang ahot ka upload a video long stame tag pon long ikpo la penoni foi ke tangka bangke la check pen le kiron pon ji kali pusinili karju dun long non bangke direct bank account long si kitab ji pusar julong la pen beneficiary list kilang ji afan nalitum ladak la website do nrlm.gov.in la so website long download pulte nalitum da tek pon long ikpo negative to the Lakhpati Baideo section long dam po da state select na po district select na po block lai select lo pulte nalitum da list bangke nalitum lang long exi mate tek long exi nalitum try dam ingo jong si list lang ji pulotang te la pen pini la so video long ni important alam nang ke than ponji alam the bando an non molom non mate atumi pini pinang an la Lakhpati Baideo long amen ke do tum analong bang ke phone call dam mate government hin pesta me phone nang call la pen ai call number la bang ke non nalitum la screen along thek polong ji jong nalitum long true caller do pulte da spam pusidoi nalitum technology stame penangan atum bangke spam upod receive dunde dat atum stame dota haiji mini stame nalitum receive dunon jong silason true caller long so amen jong si tok penang chiklang pulutangte receive dunon hoda nalitum amen puikpo lapen nalitum la suri cap kilongji Lakhpati Baideo la so puthak nalitum panang pachini ikpo nili long call recording avek dat nili piklang thuik ji la so puthak non call recording jong sinili long iglo pulote la pen la so number pen bang ko ana tum han si non ke call ma nalitum la bang so video comment along nang than pachini iktha kumama fansi ke call tang ma la pen la so phone jong se ke call pen nalitum receive don lo pulote nalitum la suri ke batangka bang long don ikpo la pen hala phone ke le atum la bang ke long don de data tek
nili update ke long ateng pulo tangte la sinoni phoi la kipi ponji la bang susuri ke batangka kipi ponji la bang ke check pen lekiron ponji ali pusini lihin as jekta nili stame puthot birta ribdon tulong nona bang ke direct bank account long si suri ke batangka la bang ke government na hin pen transfer poputa nili arjudulong la sinali tum nang than pachini ignon komama long si la son number pen nili amola screen long piklang number pen phone kilema jongsi le pulte la bang 100% long ekpo ke long jia det la bang ke non la panchayat election la pen la bihu det si long pon ekpo la pen nili puthot update aki mi jong si long lo pulo tangte nali tumphan la so YouTube channel long nam piklang pon tupo as nali tum prabjin pen comment box along tok igon komama long si phone nangkili tangma la pen nangki call ma nali tum bang so comment along la so video comment along bang pen nali tum tok pon igon la pen video share igon kadu kawe Karbi Anglong aras tame pelang ignang la pen pachini ignang la pen la son update nali tum kilong verji aphan la so YouTube channel la bang ke subscribe igon la pen kidam tang Karbi Anglong Dima Assam district Lakhpati Baideo payment puthak jong si chining tung putet lada ki pipon la bang so YouTube channel link do la so link long dam pen tame nali tum lang dam iglong po tangte pinia video long bang ke nili nang ke than ponji la anchot lo la si do me thak mi Kadu kawe Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kelang ara do ana fans tami nilin pen kardom.